Oke, selamat sore sahabat simbol untuk ukur dimanapun berada ya. Semoga dalam keadaan sehat. Sore ini kita sudah sampai di lokasi teman-teman. Ini lokasi kita, ini kak sore hari ini ya. Di sini kita ada pantau ya. Ada suara mersik dan suara besar lagi teman-teman. Ini di sebelah sana suara mersiknya. Di sebelah sini ada suara besar itu. Ini akan kita coba langsung cari laman ya. Itu dia. Sudah melangkung teman-teman. Di sebelah sini ada satu ekor juga teman-teman. Itu suara mersik dia. Tuh. Tapi cuacanya masih panas ya. Itu di pokok aren itu teman-teman, itu suara besarnya, suara mersiknya itu di pokok kayu yang sana itu teman-teman. Oke lah teman, kita sudah sampai ya di sini. Itu dia target kita, suara mersiknya teman-teman, di pokok itu kayu ini ya teman-teman ya. Jadi akan kita coba di sini ya teman-teman ya. Kita bersihkan sedikit ini. Dia selalu bermain di sini juga teman-teman. Ini pokok aren yang mati nih. Oke, akan kita coba di sini ya. Kita berikan lama di sini teman-teman. Mudah-mudahan dia nanti mau datang kemari. Oke, ikuti terus teman-teman.
Aduh. Tiba-tiba yang beladang dapat, teman-teman. Dua target ya turun, teman-teman. Sangkut ya. Tadi sempat sangkut yang pertama turun, teman-teman. Lepas lagi. Suara mantap, teman-teman. Yang kedua ini pun turunnya. Wih. Luar biasa. Satu lokasi. Dua penguasa, teman-teman. Itu. Ada mama ngambil daun ubi di situ, teman-teman. Dimanggil-manggil tadi. Belnya pun naik. Belum rezeki ya, teman-teman. Karena ini sudah sore nih. Oke lah, teman-teman. Kita lanjut cari laman ya. Oke lah. Kita tutup video kita sore hari ini. Nantikan lagi video-video kita selanjutnya dari Simbolon Tugu, teman-teman. Nanti kawan-kawan kita coba lagi nih belnya targetnya. Bulunya super ya. Mantap.